የኔ ባህሪ የኔ አመል ፋራ ሰው አይመቸኝ አራዳ ሰው እወዳለው ሁሌም ስትከተሉኝ ግጥም ግጥጥም የኔ ቃል ጋይስ ቃሊቲ ስርቢቴራ መቼም ሰገሌን ትየ ብሬዱላ ኦኬ የኢብሳ ጨውነሽ ተብዬ ኤርጊ ቹጅራ ሜሰና አሊኒ ዶክተር ማንቴቲ አከናቲ ነቲና ሰው ቱሬ በር ዶክተር ድሯን ማኪንት የጥቆዳ በቃ ዱቢ ጅራጃ ድሯን ወይኔ እንደዚህ ሆንኩኝ ካፉ አንተ ቋን ሰፉ አሴ ማኪ ብረቲና ሰው ነው በይ በይ ዋ ሰው ጅራ ዱቢ ነም ጉዳጃ ማገሩ በጠላቆም ወሬ ሆኖ ዱቢ በጠላቅ ምንምኒ ባቱ መለመሰድ እንትሩ ገና ጥቅሹ ትሩ ቀባበር ወይ አንቀን ኢጀባ ባሱ ኤጉ ቀባበር ማልቴት ዶክተር ሳ ኢቲማ ጎርሳ ወሪሳ ጀለ ዲምተኔ ታፍታ ቦታን ከዋጃ ተቆ ቆይ ገና እንደ በግኑ ተብዬ ገለቶማ በቃ አካሲ ጀቹ በገጅራኔ ሲስ በገጅራተን ሃይ ሙኒራ ማነ ዳራታ ጅርታ ወጥሜ ወይ ሙኒራ ያ ሙኒራ ሙኒራቱ منوره ትፈልጊያለሽ አንቺ ልጅ ከዚህ በላይ ፍቅር የሚያበጃጅ Maika. Wayye Munira. Lubuye bareedu ko. Jirta. Shoodde ko. Akam. Ye wayye. Ah. Ara shoodde miti amma. Miti amma. Mana jaalata jirta sa? Tibi tahu lah gede. Kokoro, kagak beda. Kokoro main berada negara. Nada gay. Anjir kok ira debi tadi coba bika nama wajud bika wajud insa jirta ci demi kabeti sama aja dem defi obari sakit ko jira ash dem Hai, deme. Wajud saja hidup berdua mana megang kabeti sa Mana afurfan ka berbuti. Mana afurfan ka bacu turenje. Qiyam kama. Enna duba kam te. Narabatan. Qiyamiti. Narabatan ka. Nam Abu Majare bindize. Akan. Haish. Dubin sadera. Okay, amma mana kam lagi. Amma jarra kitin jiran nagare lubuye jarra to jirtar ke bar mana facato ko ga wali debisu jirtami jar mana jarami digami bar sun ala digerat na dura jarra tani kaisa galu turan biteti wali dige bitetin qorqorro gubba jira dige mana daka galu finde mafoge Hati katu malay foge. Mana namni kete jiru dide mo fedina isaniti. Ara bitateti mana digu miti gidara sani tu cerka cusu tindi sorri Ethiopia e. Gidara jara dabba cusu tindi su. Maltat. Hai. Ya munirati ya sila mana kan oso fitetu gize ABC suno mana jari nolin ABC haitte woyya barama kan maus jalan furatin ga diaspora le jani warri biya. Bakka embe kana tika ya munira kamani ta. Bakka taateen beekan irratti hin qaqqabe ollallee hin garsiifne ollallee wallahi niin beekame oriyaan naa dhufani. Ati ganaa mana jaaramu deemu maa boosadda. Laazim arguu qabdan lubbu.
Ay, waan bareeda. Mana meeqa silaa mana meeqa jedhu deemta? Taka. Labbatti fooqii labbaa takka agartanii hin ta'u malee. Inumaatu fooqii ijaaruu fi Fooqii labbaati jira. Fooqii labbaa akka chaayinaa. Fooqii gama sadiirraa akkanatti laallubu. Fuula durattis fooqiidha, labbattis fooqiidha, achittis fooqiidha. Jidduu tana tuuta godheetiin fooqii karaa lamaatiin gurratti godhe. Gurra dachiin bara keessa jee gurratti godhe. Gurra kubbaayyaa gurraa ni beektaa? Kubbaayyaa akkana kashaayin dhugan san. Akkasiin godhee ijaare. akkas ganaa ijaaruu deemtu gaayis ammoo fooloo godhadhaa ammoo fooloo godhadhaa barreessaaf keessaan osoo manni hin dhumin. Manni erga dhume booda mee biisin dubbisuu baay'uu dandeessi ammoo dubbisaa osoo manni ganaa hin ijaaramne beekanii. Dafa. Amma warri yaa muciyyo. Yaa fooloo godhaan. Baki. Dadagay. Yoo shaayii takkallee dugdan. Dadagay maakiyye. Maal jettee Munira? Namni osoo mana ijaarane biyya gale. Laal akka nama gartee du'ee qabrii dhabeeti. Akka nama du'ee qabrii dhabeeti. Leennu maaliifi? Biyyi irraa dhufte san biyya namaati kiraa kafaltachitti gaafa biyya teeti galte hoo kiraa kafaluun qabdu mana kee jilbaan seenuu qabda xiqqaaflee namni biyyarraa eega bahee mana qabaachuu dirqama si galteemma kanamaan hawaasaaf warri namni hundi ni beekaa garuu ijoollee nama tokko ijoollee biyya arabaa gartee warra hin galiniifaa mana warra keenyatti hin galaa mana adeera kiyyaa mana eessuma kiyyaa warri jettan. Keenya jirtu Itoophiyaa keessa waan keenya jedhan jirtu kiyyaa qofaa jira haa xiqqaattu hulaa takkaas lamaas haa ta'u magaalaa guddoo keessa mana qabaachuun hedduu barbaachisa keessaahu osoo maallaqa qabaatteehu mana kiraa galuun hedduu nama dabbara mana kiraa biyya arabaa baatii jaha kafalleeti amatatti faa kafalla baatii jaha kafalla maktaba geessina malee warri manaa dhufee nu jala laalu as warri manaa si wajji mana gala hangam takka fincaante hangam takka seente eenyu si wajji seene sagaraani guuteeyi rabshaan danda'u halkan olaanatti hin daddahin halkan gadi hin bahin sa'aata nan galin istimaara kophaatii jira biyya tana keessa si galteemma osoo hin geenye dubbisaa jirta kuni dubbisa amma wanti as dubbatte dubbisu jirta moo waan namni nama godhu dubbatu jirta sila wahuma namni nama godhu dubbatu jira wallahi irraa hin hambisee jiyaa tokko Lallai wa inna ilaihi raji'un. Haala kana dubbatan jechuun bari waanuma rabbi sii kenne jechuun si diiganiituma si ijaaran jechuudha. Bara diigamtee ijaaramtee akkanas hin jaallatti amma isa leexochi. Waa malee mana dhaabbattee ijaarrata.